Ya nos ta na final di un otro luna, luna di augustus 2014 pasando y a caba ta drentando den e temporada di fin di aña cu ta bin cu varios festividadnan, entre nan uno cu ta haci hopi mucha mala mucha hopi nervioso. Asina mes, manera nos menciona awor, e homber santo ta preparando pa bin Aruba caba, e tin den su agenda, of ta iPad e tin awendia, Dios lo sa, tur cu a haci bon mucha ta haña un recompensa bon mereci, pero e otronan, ay ay ay, wanta duro. E manera tur mayor pendiente pa cu esaki, Francia a combersa cu e organisadornan di yegada di Sinterklaas pa e aña aki. Sinterklaas tambe ta na caminda y hunto cu mi sinta akinan na un di e pilarnan den e organisacion pa nos yama bon bini na e Homber Santo. Con ta bayendo cu e parti organisatorios pa nos welcome Sinterklaas kinan na Aruba? Y ki dia ta bini? Awel, Sinterklaas ta bai yega dia 23 di november e aña aki. Organisatorios nos ta bezig ku diferente permisonan ku nos ta bai tin mester pa e fecha aki pa tur kos por bai netjes. Awel, ya basta trabou pa invita Sinterklaas y tambe pa ricibi Sinterklaas dia 23 di november. Mi sa cu e parti di e fiesta cu semper ta tene despues di su yegada den un parada y despues bo sta haci un fiesta, tawata tin cambio di di location y e aña aki boso a dicidi caba unda boso lo tin e fiesta finalmente? Awel, e aña aki nos conhuntamente cu e fundacion y e voluntarionan nos a dicidi cu nos ta mantene e location cu nos tabatin aña pasa. Nos a haña el hopi bon, el a bay hopi supel, anto hopi hende a haña leuk cu e nan por a wak e pichesnan den e tram y e muchanan tambe por a drenta den e tram cu e pichesnan. Dus dor di esei nos ta bai mantené e lokalidat ku nos tabatin aña pasá. Resientemente tambe nos por a skucha ku tin ya kontraversianan bo por bisa asina riba lokual ku anos na Aruba ta sinti komo e kultura di Sinterklaas. Nos a lanta mi ta kere hopi na kas tur hende lanta ku e pichesnan ta pinta nan kurpa preto. Awor ki nan sa ke lanta un kontraversia na Hulanda di kual te hasta un lei a wòrdu pasá ke pichesnan no mag di tin e kolor preto mas, pero si no nan ta usa diferente kolor. Esaki lo afektá lokual ku nos konosé komo e festividat di Sinterklaas pa Aruba? Awel, segun m'a komprondé, mirando e notisianan di Hulanda, m'a a komprondé ku e lei a pasa pa Amsterdam, no land Hulanda, dus kompleto. E aña aki mes E Sinterklaas ta bai yega dia dieseis di november na Gouda y nan ta expect e ta bai bin normal. Loke si m'a comprende ta cu nan no tabata kier pa nan bini cu nan bocanan pinta, ni renchi orea, ni e pelucanan gekrul. Dus pa pone menos stress ariba e ofensa cu nan ta hende nan color scur. Esei ta locual cu ami por a comprende for di e articulonan cu a sali for di Hulanda. Dus eigenlijk e no ta afecta nos na Aruba. Ami ta keda bisa cu e ta un leyenda, e ta un storia y e ta un fiesta di mucha. Ami nunca a mira muchanan pleita cu otro pa via di racismo. Mi no ta kere esey ta algo entre muchanan, mi ta kere esey mas bien ta entre adulto. Mi ta kere cu mester bira un tempo awor cu anos como adulto nos tin cu educa nos yunan miho pa ta un miho persona. Anto si e hendenan ta bira un miho persona no ta bay existi esey mas. Pues na Aruba nos por bisa nos no ta sinti tanto e discriminacion of e necesidad pa implementa cambionan na e fiesta di Santa Claus. Awel, normalmente anos tin, si por ripara bon, ora e Zwarte Pietnan yega nos ta bay, nos tin Piet polis, nos tin Piet payaso, nos tin diferente tipo di Pietnan. Dus nunca nos a echt mira cu tabata tin un un ofensa contra ningun hende. Dus mas bien e ta un figura pa e muchanan y ademas ta bisa ta slavernij, pero si bo wak bon e. E Pietnan ta solamente kosnan bon nan ta hasi, pasobra nan ta trese mangel pa e muchanan, nan ta trese regalo pa e muchanan. Dus mi no ta kere ku nan den e époka aki ta bai enfoká riba storianan di pasado. Dus p'esei tambe mi ta kere tabata tin kambionan kaba anteriormente durante e añanan, juist pa e bira algo mas levendig, algo mas happy pa e muchanan mes, no? Korekto. Mi por a nota tambe ku no tin ruchi mas. Exacto, dus tabata tin cambionan y cu e extra cambio aki dus cu e peluca di krul, cu e lipnan diki, cu e rencho rea, mi ta kere mas ainda ta kita un poco di esey. Hop, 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 Zwarte Pieten stijl. Hey, Sinterklaasje. Hop, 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 hop. Als je slaagt, dan vullen wij je schoen. Met pepernoten, marsepein, vullen wij je schoen. Ja, als je slaapt, dan vullen wij je schoen. Masha masha danki pa acepta e entrevista aki nan y mi ta sigur cu tin yende mucho nervioso na cas cu ta cuminsa pensa riba con nan conducta tabata ta e ultimo aña aki pa wak si nan ta haña regalo si of no e aña aki. Mi ta kere te mucha nan so. Masha masha danki. Nada. No, e señora a bisa un bon cosa, te muchanan so. Nos espera cu Sinterklaas aki nan tambe, ya. Nos ta haci bon mucha aki, si no ta esa laga yega. Yegada di Sinterklaas ta dia 23 di november y manera ta costumber y manera boso tur por scucha tin un evento mará na esaki, unda lo tin un show pa mucha y diferente actividad riba Plaza La Linda den Caya Grandi. Si tin algun grupo interesá pa hasi nan presentashon òf esnan ku kier forma parti di aktividatnan riba e plasa, por fabor yama pa hasi un afsprak. Esaki ta 593 3445 i pa tur esun e pichesnan ku ta gusta sintonisá Noticia Benochi ku ta fia kua piche no ta wak Noticia Benochi. Si boso kier forma parti tambe di gran dia aki yama e mesun number ku nos a menshoná. Well, tin hopi mayor y hende grandi ki den tambe. Nervioso, nervioso pa dia aki. Sí, hombo.